বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিস্টার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিস্টারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিস্টার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kwrwi borokrokno simi tamoni bagwi target khlaijak? Ha bubagrani jaga thai 60% illegal construction khlaijak tongmano hinkhe tamoni bagwi rosoi manya? Tangsal sanjak jorao Nandanagarni Tiprasa mwkhwtwng phalnairokno chubachu rwnani thangmani jorao o kokno sakha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bisramganj Motor Stand Public Toilet bisingo khoroksa siniya nugwi siklani mang kwthwi kwlaijak mankha. Patimung yagulo fire service ni adongrok phai a mang kwthwino twlangwi thangkha Bisramganj sakhamnogo. Haino bike malkhung lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Rajakhor Agulini Joynagar amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannairokno twlangjakha IGM sakhamnogo. Bolongni buphang tanphaijakmani bagwi bolongni mayung Kwthwng kami amchaio hapmani bai jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Abo hai mangpili kasoi phaimani Telemura amchaini. MPP Biplab Kumar Deb no BJP ni National General Secretary ni barja yapharjaka. Tangsalo a koktwma mankheno BJP ni adongrok MP Biplab Kumar Deb ni nok bwskango thangwi khatunglaimani mangpili kasoi phaikha. Tuition o kiphilwi tongmani jorao no kwmawi thangkha Remjaro rung swrwngwi tongnai khoroksa chwrai. Bini mung Saurabh Debnath, Patimura Chakragulini Ramsundar Nagar amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrwi borok rokni simi tamoni bagwi target khlaijak? Ha bubagrani jaga thai 60% illegal construction khlaijak tongmano hinkhe tamoni bagwi rosoi manya? Tangsal sanja jorao Nandanagarni Tiprasa mwkhitwng phalnairokno chubachu rwnani thangmani jorao o kokno sakha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. You, हमारा जो जमीन था, कितना ऑक्यूपाई किया गया? आज भी अगरतला में 60% राजा का जमीन को ऑक्यूपाई करके रखा है। एएमसी उनको हटाइए, हटा सकेंगे? नहीं। लेकिन गरीब लोगों को हटाना बहुत आसान है, लेकिन नहीं चलेगा ये। Kisaswk sal swkang MC ni bwkhaktwi Nandanagar o je mwkhitwng phalwi tongnai borokno swbai sukrup khlaijakmani tei borokni mwithairokno nosto khaijakmani, yakeba hamya khlaijakmani. O patimungrokno hasteni joto lukurok sawi mano. Abono rwgwi kwbangma dal bidal parties ni leaders rokbo phaiwi visit khlai thang phaikha, je mansak chaichuknai hwnwi kok bwrwi kwlangkha. Abo hai kheno tinini salo, kokti salo, sanja jorao bubagra bo phaiwi sok phaikha. Oro jagao je mui kwthwng thai kwthwng nosto khlaijaknai rokno sak baithang malainani bagwi phaiwi sok phaikha. Phaiwi sok phaimani yagulo je oro jagao MC ni bwkhaktwi je mui kwthwng rok nosto khlaijaknai, borokno je mansak, kwba koktwmani bisingtwi sawi manmani khe tinini salo 10 jonano 10,000 khlaiwi rwjakha. Hwnkha hwnkhe phainai salrogo obo to hai kheno je mui kwthwng thai kwthwng o jorao nosto khlaijakmani, oboni nokphangrokno phainai salrogo bo abo to hai kheno chubajaknai hwnwi chwng sawi mankha bubagrani khuktwi. Aboni bagwino salbrumni updates rokno rwnani bagwi ang Suparna Jamatia, tei cameraman o tongo Boyar Debbarma, chaitokjak kwrwngwi tongdi chini khorang bai, hambai. Hasteo salnwi saltham romwi Nandanagarni Tiprasa mwkhitwng phalnairokni issue no twiwi TTAADC haphangni MDC, MLA songno khobwi TWF ni adongrok thangwi visit khlaimani. Aboni yagulo dal bidal thaio FIR tei complaint khlaijakmani tangsalo o thaino visit khlainani thangkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Aboni yagulo mwkhitwng phalnairok bai salaijakha koklam. Borokni jwngjalni koknobo khwnakha bubagra. Visit khlaimani yagulo TTAADC ni bwkhaktwi Tiprasa mwkhitwng phalnairokno 10,000 khlaiwi chubachu rwkha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. A jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi ha bubagra belai kheno kha khamjakmani kok sakha. Borok achugwi mwkhitwng phalnani bagwi nango jaga thai. Borokni bagwi market swnamwi rwdi. Market kwrwi hinkhe tei boro thangwi mwkhitwng phalnai. Norok market swnamwi rwi manya hinkhe ang ani rang swbaiwi swnamwi rwnai, tamoni bagwi norok salbrumno Tiprasa bosongni kwrwi bororokno simi naharwi target khlainani nang hwnwi. Ha bubagrani jaga thaio khlaijak tongmani illegal occupied no hinkhe rosawi manya, aborok hinkhe borokni bayap. Kwrwi bororok parani phaiwi mwkhitwng phalnairokno hinkhe norok target khlaio hwnwi kha khamjakmani tei cholijakmani kok sakha ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. A lot of the vegetable, there was a lot of problem that day. So from the TTAADC, हमने सब लोगों को यहाँ में 10-10 हजार रुपया दिया है individually. And if AMC wants to remove them, what is the option? People need a place to have a market. तो market आप बना के दीजिए। अगर नहीं दे सकते हैं तो हम लोग, मैं अपने पैसे से, मैं अपना पैसा लगाकर मार्केट बना दूंगा। लेकिन आप गरीब को ही मारते हो। You only target the poor, you only target the weak. Why don't you target all these people who have done illegal construction in Maharaja's land? यहाँ में आधा लोग तो मेरे ही जमीन में इलीगली ऑक्यूपाई करके हैं, उनको तो आप हटा नहीं सकते क्योंकि वो आपका दोस्त है। और जो लोग गरीब है, जो लोग गांव से आते हैं सब्जी बेचने के लिए, आप उनको टारगेट करते हो। तो ये तो नहीं चलेगा ना, ये तो नहीं चलेगा। जब तक मैं हूँ, नहीं चलेगा। Aswk visit khlaimani jorao ha bubagra Pradyot Kishore Debbarmani logi manjakha MDC, MLA songno khobwi bodolni tei kwbangkuk adongrok. Rajakhor Agulini simi Suparna Debbarmani kokthum chini khorang. Bisramganj Motor Stand Public Toilet bisingo khoroksa siniya nukya siklani mang kwthwi kwlaijak mankha. Patimungni yagulo fire service ni adongrok phai a mang kwthwino twlangwi thangkha Bisramganj sakhamnogo. Haino hasteo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi kwlaijak mankha Bisramganj Motor Stand ni public toilet bisingo. Patimungni yagulo logi logino rohorjakha fire service ni adongrokno koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. Madam, এটা কি unknown dead body? হ্যাঁ, একটা unknown dead body, fire service ওখানে শৌচালয় পাবলিক টয়লেট থেকে নিয়ে এসেছে। দেখা গেছে যে পেশেন্টটা এক্সপায়ার। এক্সপায়ার হয়েছে না? এজটা আনুমানিক কত হবে, ম্যাডাম? এজটা 3ই লাগে। হ্যাঁ? টিনেজই লাগে। টিনেজ না? কোন বিশ্রামগঞ্জ বাজারের টয়লেটে? বিশ্রামগঞ্জ বাজার। এটা কোন hospital, madam? Bisramganj হসপিটাল। আপনার নামটা, ম্যাডাম? ডক্টর চাঁদনী। Thank you. Police আইছে নি, ম্যাডাম? পুলিশ আইছে না। Phiyaba tamni bagwi thwikha abono tei mungsa srai srai wngyakho. Postmortem paimani yagulono sai mannai patimungni kubui koktwma tamo. Abono twino lukurok bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino bike malkhung lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Rajakhor Agulini Joynagar amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannairokno twlangjakha IGM sakhamnogo. Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi Agartala Fire Service ni khoroksa adong sakha, borokni thani koktwma sogwimani logi logino patimung thaio thangwi sogwikha hinwi aboni yagulo sago dukhu mannairokno tubujakha IGM sakhamnogo. Belai over speed tongmani bagwi abai patimung patikhana hinwi. Agartala জয়নগর যুব সমাজ ক্লাবের সঙ্গে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, খবর আসলো, গিয়া দেখলাম তিনটা বাইক দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয়েছে আর কি। আহত কজন? আহত দুইজন। হ্যাঁ, ওভার সাংঘাতিক স্পিডে আছিল ঠিক বাইকটা। আচ্ছা। আর অন্যরা থামানো অবস্থা ছিল, তারা বাড়ি মারছে, প্রচণ্ড ইঞ্জুরি হয়েছে। ইঞ্জুরি হয়েছে না? টোটাল কতজন ইঞ্জুরি? দুইজন, দুইজন। দুইজন নাম টাম পাইছেন? নাম পাওয়া গেছে। একটু কষ্ট করে বলেন। যে থামানো অবস্থা ছিল, হ্যাঁ, নাম হলো সুজিত দাস, বয়স 42। আর যে দুর্ঘটনা ঘটাইছে, এ হলো আয়ুব মিয়া, বয়স 19। কোন জায়গা বাড়ি? একজনের বাড়ি হলো বট্টপুকুর, আর এর মনে হয় সম্ভবত বাড়ি সোনামুড়া, সোনামুড়া হলো। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনারা কোন ফায়ার স্টেশন থেকে? আমরা আগরতলা হেডকোয়ার্টার। ধন্যবাদ। Head office. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu mannairokno sakhamnogo sak naijagwi tongmani koktwma. Patimungno twi srapsani bagwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Bolongni buphang tanphaijakmani bagwi bolongni mayung kwthwng kami amchaio hapmani bai jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Abohai mangpilino kasai phaimani Telemura amchaini. Koktwmani bisingtwi sai mankha, bolongo tongmani buphang tanwi phaljakmani bagwi bolongo tongmani mayung kwthwngbo kami amchaio phaiwi chamung naitugwi tongkha hwnwi. Aboni bagwi deramungo kwlaijak tongkosong lukurok, phiyaba kwrwi mungsa saktharmung bolong bedekni. Obo hai kheno malkhung sonairok saka, salo phano a amchai twi thanglaiso khlainani kirio, jephru phano phaiwi mayung bai chopropjagwi mano, hor wngkha hinkhe ayang twi laiwi manya. কি প্রবলেম এদিকে? তো হাতির তাণ্ডব একটু বেশি আর কি এদিকে। কোন রাস্তা এটা? এটা জুমবাড়ি টু মায়াঙ্গা রোড আর কি। এই রাস্তাটা না? এটা মুঙ্গিয়াকামি যাওয়া যায় এদিকে? মুঙ্গিয়াকামি যাওয়া যায়। তো আপনারা যে টমটম টমটম নিয়ে আয়েন, আপনাদের মানে কি রকম পরিস্থিতি মনে হয়? তো একটু ভয় লাগে, কারণ কোন সময় রাস্তাতে এসে আক্রমণ করে হাতি, কোন জানা তো, দিনেও রাত্রেও সবসময়। রাত্রে তো আমরা আই না, দিনের বেলায় ভয় লাগে, কারণ দিনের বেলায় হাতি এসে তাণ্ডব করে। ও কিছুদিন আগে ওইদিকে আইছে। তো এটা নিয়ে আসলে আতঙ্কে আছেন না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. MP Biplab Kumar Debno BJP ni National General Secretary ni barja yapharjaka. Tangsalo a koktwma mankheno BJP ni adongrok MP Biplab Kumar Deb ni nok bwskango thangwi khatunglaimani mangpili kasai phaikha. Aswk BJP ni adongrok khoroksa tei khoroksano kwtwi charwi khatunglaikha. Abo hai kheno khamtamwi rwchapmung mwsamungni bisingtwi khatunglaikha. Abo hai kheno khatungjakmani kok sakha BJP ni adongrok. আজকে আমাদের জন্য একটা গর্বের দিন, একটি গর্বের মুহূর্ত। আমাদের এই রাজ্যের যে সন্তান, আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র, যিনি আমাদের 18 সনে আমরা দেখেছি যে দীর্ঘদিনের বাম সরকারকে সরিয়ে এখানে প্রথমবারের মতো ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার যিনি প্রতিষ্ঠা করেছেন এবং রাজ্যের প্রথম মুখ্যমন্ত্রী উনি ছিলেন, আজকে ওনাকে জাতীয় স্তরে যেই মর্যাদা, যেই পদ ওনাকে দেওয়া হয়েছে, তার জন্য পুরা ত্রিপুরা, ত্রিপুরাবাসী গর্বিত। এবং সেই যে ওনাকে যে national general secretary করা হয়েছে, সেই খুশিতে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি, আমরা এখানে আনন্দ করছি এবং ওনার ভবিষ্যৎ যাতে আরো উপরে উনি যেতে পারেন, আরো শুভকামনা জানাচ্ছি ওনাকে। আগামী দিনে আমাদের সংগঠন আরো মজবুত হবে ওনার নেতৃত্বে, এই আশাটুকু আমরা রাখছি। ওনাকে আগেও আমরা, আমাদের সরকার, আমাদের পার্টি যেখানেই দায়িত্ব দিয়েছেন, উনি কিন্তু সফলতার সহিত বেরিয়ে এসেছেন। আগামী দিনেও ওনার সফলতা আমরা কামনা করছি। দেশের প্রধানমন্ত্রী ও বিজেপি সভাপতির উদ্দেশ্যে কি বলবেন? আমরা সারা ত্রিপুরাবাসীর পক্ষ থেকে, ত্রিপুরা রাজ্যের পক্ষ থেকে ওনাকে ধন্যবাদ জানাই যে আমাদের যিনি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন এবং এই রাজ্যের যিনি ভূমিপুত্র এবং বাঙালিদের মধ্যে প্রথম জেনারেল সেক্রেটারি, আমি যতটুকু আমি ধারণা করছি, বাঙালিদের মধ্যে প্রথম ভারতীয় জনতা পার্টির জেনারেল সেক্রেটারি আমাদের মাননীয় শ্রী বিপ্লব কুমার দেবজি, ওনাকে দায়িত্ব দেওয়ার জন্য আমি আমাদের প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি এবং আমাদের যিনি ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট নীতিন নবীনজি এবং আমাদের অমিত শাহজিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ওনার এই দায়িত্ব রাজ্যের এই সংগঠনে কতটা প্রভাব ফেলবে মনে করেন? আমরা বিগত দিনেও দেখেছি, ওনাকে যেখানেই দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, উনি কিন্তু সেখানে আমাদের সরকার প্রতিষ্ঠা করেই কিন্তু বেরিয়েছেন। তো আগামী দিনেও আমাদের ত্রিপুরাতে তো 18-তে উনি যেভাবে আমাদের সংগঠনকে ধরে রেখেছেন এবং সরকার প্রতিষ্ঠা করেছেন, আগামী দিনেও আমরা আমাদের যে নির্বাচন হবে বা সংগঠনকে আরো মজবুত উনি করে তুলবেন, এটা আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস। Bureau Report, Chini Khorang. Tuition o kiphilwi tongmani jorao no kwmawi thangkha Remja o rung swrwngwi tongnai khoroksa chwrai. Bini mung Surab Debnath, patimung Rajakhor Agulini Ramsundar Nagar amchaini koktwma. Patimung twi nokni bororok sakha tangsal phungo tuition o thangmani Surab Debnath sarik wngmani yagulo phano nogo kiphilwi sokphailiya hwnwi. Ayang uyang naitukmani yagulo phano manya kho. Patimungno twi thanao thangmani yagulo bo 24 hours wngya kho hwnwi missing diary narwkjakya hwnwi sakha nokni borok. Abo hai kheno belai kheno kha khamlaijak tabuk nokni bororok. ঘটনাতে সকালে 5টা বাজে গেছিল, হে গেছে পরে, এরপরে আর ফিরে আর আইছে না। আসার পরে অন পর্যন্ত কোনো খোঁজ নাই। এরপর পশ্চিম থানাত গেছে, গিয়া বলে এরা কোনো অ্যাকশন নিতে তো কইছে দিয়ে মামলা। সন্ধ্যা হয়ে আছে, অন পর্যন্ত টাউনের নামে কখন গেছে আবার? মাস্টার বাড়িতে 7:30টার সময় গেছে। সকালবেলা গেছে, অখন পর্যন্ত খোঁজ নাই। খোঁজ করা হইতাছে, দুনিয়া খোঁজ করা হইতাছে। অখনো তো খোঁজ করা হইতাছে। না, পাওয়া গেছে না অখন পর্যন্ত। এমনকি প্রতিনিয়ত যাইতো, মানে, স্কুলে, মাস্টার বাড়িতে সাইকেল নিয়ে। হ্যাঁ। আজকেও গেছিল। সাইকেল? সাইকেল লইয়া যেত প্রায় দিন, প্রতিদিন শরীর ভালো না, রাতে। পুলিশ কি কইছে? পুলিশে কি কইছে? পুলিশে ওখানে গেছে, অনো কোনো অ্যাকশন নিছে না। আইসেনি আপনারা? না, আইছে না অখনো পর্যন্ত। ছেলেটার নাম কি? সৌরভ দেবনাথ। কোন ক্লাসে পড়াশোনা করে? এইটে। বাবার নাম কি? রমন দেবনাথ। এই জায়গাটার নাম? এই জায়গার নাম সাউথ, না, সাউথ রামনগর আর রামচন্দ্রনগর। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Rupina Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwrwi borok rokni simi tamoni bagwi target khlaijak? Habubagrani jaga thai 60% illegal construction khlaijak tongmano hinkhe tamoni bagwi rosoi manya? Tangsal sanjak jorao Nandanagarni Tiprasa mwkhwtwng phalnairokno chubachu rwnani thangmani jorao o kokno sakha Habubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bisramganj Motor Stand Public Toilet bisingo khoroksa siniya nukya siklani mangkwthwi kwlaijak mankha. Patimung yagulo fire service ni adongrok phai a mangkwthwino twlangwi thangkha Bisramganj sakhamnogo. Haino bike malkhung lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Rajakhor Agulini Joynagar amchaini koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu mannairokno twlangjakha IGM sakhamnogo. Bolongni buphang tanphaijakmani bagwi bolongni mayung kwthwng kami amchaio hapmani bai jwngjalo kwlaijak tongkosong lukurok. Abohai mangpilino kosoi phaimani Telamura amchaini. MP Biplab Kumar Debno BJP ni National General Secretary ni barja yapharjakha. Tangsalo a koktwma mankheno BJP ni adongrok MP Biplab Kumar Deb ni nok bwskango thangwi khatunglaimani mangpili kasoi phaikha. Tuition o kiphilwi tongmani jorao no kwmawi thangkha Remjaro rung swrwngwi tongnai khoroksa chwrai. Bini mung Saurabh Debnath, patimung Rajakhor Agulini Ramsundar Nagar amchaini koktwma. Tabuk koktwma sukrubwi. Laithanai 15 August salmario Churaibari amchaio ABP ni adongrok sopropjakmani patimungno twi tangsalo hasteni haste phawi malai deputation yapharkha ABP ni adongrok. Abohai kheno ABP ni adongrok sakha, patimung kwrwngjak tongnairokno dakti dakti romwi saktharmung naharjakya hinkhe ABP ni adongrok haste gwnangwi kebengwi bachilaimungo ongkhornai hinwi. আপনারা আজ এখানে কেন এসেছেন? নমস্কার। আজ অখিল ভারতীয় বিদ্যার্থী পরিষদ ত্রিপুরা প্রদেশের এক প্রতিনিধি দল আজ আমরা ত্রিপুরার মাননীয় রাজ্যপাল মহোদয়ের সাথে আমরা দেখা করি এবং গত 15ই অগাস্ট আমাদের যে উত্তর ত্রিপুরা জেলার চুড়াইবাড়িতে যে একটি নিন্দনীয় ঘটনা ঘটে, আমাদের বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তাদের উপর যখন ওরা চুড়াইবাড়িতে জাতীয় পতাকা উত্তোলন করতে যায়, সেই সময় কিছু জেহাদি বামপন্থী শক্তিরা সেখানে তাদেরকে আক্রমণ করে এবং সেই আক্রমণের প্রতিবাদে আমরা সেখানকার, সেই জেলার, উত্তর ত্রিপুরা জেলার পুলিশ আধিকারিক মহোদয়ের কাছে আমরা 48 ঘন্টা সময় চাই। সেই সময়ের মধ্যে যেন আমাদের কার্যকর্তাদের উপর আক্রমণকারী যে দুষ্কৃতীরা আছে, তাদের অতি সত্বর তাদের গ্রেপ্তার করতে হবে, কিন্তু এর মধ্যে মাত্র দুজনকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। তাই আমরা আজ গভর্নর স্যারের সাথে দেখা করি, মাননীয় রাজ্যপাল মহোদয়ের সাথে আমরা বিভিন্ন বিষয় নিয়েও কথা বলি, যেন অতি সত্বর তাদের গ্রেপ্তার করা হয় এবং ত্রিপুরাতে এই বিষয় নিয়ে আমরা বিদ্যার্থী পরিষদ প্রত্যেকটি জায়গায় আমরা চর্চা করছি এবং যতদিন না পর্যন্ত আমাদের কার্যকর্তারা সঠিক সুষ্ঠু তদন্ত এবং বিচার পাচ্ছে, ততদিন বিদ্যার্থী পরিষদ আন্দোলন করবে। এখন আপনাদের দাবি কি? আমাদের একটাই দাবি, আমাদের কার্যকর্তাদের উপর যে বামপন্থী জেহাদিরা আক্রমণ করেছে, তাদের অতি সত্বর তাদের প্রত্যেককে গ্রেপ্তার করতে হবে। কারণ সেই জায়গায় ওরা 15 আগস্টের মতো দিনে জাতীয় পতাকা উত্তোলন করার জন্য গিয়েছিল। সেইখানে কিছু 30 থেকে 35 জন বামপন্থীরা সেখানে তাদেরকে আক্রমণ করে। তাই আমরা অতি তাড়াতাড়ি সুষ্ঠু তদন্ত এবং বিচার চাই। যদি সেটা না হয়, সারা ত্রিপুরা রাজ্যব্যাপী আমরা এক আন্দোলনের ডাক দিয়েছি। ত্রিপুরার প্রত্যেকটি জেলায়, প্রত্যেকটি কোনায় কোনায় আমরা বিদ্যার্থী পরিষদের কার্যকর্তারা এবং ত্রিপুরা রাজ্যের প্রত্যেকটি স্কুলের ছাত্রছাত্রী থেকে শুরু করে কলেজের ছাত্রছাত্রীরা এই বিষয়ে প্রতিবাদ করবে, আন্দোলন করবে এবং এই আন্দোলন কর্মসূচি, এক জোরদার আন্দোলন কর্মসূচি আমরা করতে চলছি। তার জন্যই আমাদের আজকে আমরা রাজ্যপাল মহোদয়ের সাথে আজ দেখা করে এই বিষয়ে কথাও বলি। Bureau Report, Chini Khorang. Triplan Today project tumurno bwskango tonwi Tangsalo Shekarkut ni simi IOCL ni lamao 400 buphang bwsa kainani bagwi samung bwtang yago naharjakha. Aswk buphang bwsa kaimani jorao manjakha MLA Andhra Dev Sarkar, PWD Chief Engineer Subrata Banik, Executive Engineer Sunil Das, Assistant Engineer Babul Biswas, Junior Engineer Debashish Debbarma, Rajesh Bhumik, Satya Sundar Das, Gopal Laskar, Jharna Das tei Santosh Kumar Roy Chaudhary no khobwi kubun adongrok. Rajakhor Agartala ni simi Narayan Kokthum, Chini Khorang. Government job ni bagwi PRTC nangya tabuk hwnwi haste hapang gosimung rwmano khaphurjakya wngwi kokthum panda khlaikha DYFI tei TYF ni adongrok. A salni kokthum pandao manjakha DYFI ni haste tangphang Polash Bhumik no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo kok sanani thangwi DYFI ni adong Polash Bhumik sakha. ওনার দ্বারা TET board পরিচালিত হবে সুন্দরভাবে, এটা আমরা আশা করতে পারি। ফলে উনি এই টিআরবিটিটাকে একটা বিজেপি শাখা অফিসে পরিণত করেছেন। ফলে আমরা দাবি করছি, ওই ক্যাবিনেটের ডিসিশন সাংবাদিকদের ডেকে নিয়ে বিজ্ঞাপন করার জন্য ঘোষণা, আর তারপর বিজ্ঞাপন বের করব না, এটা যেন না হয়। যা ডিসিশন হচ্ছেন তা বিজ্ঞাপিত করেন, ইন্টারভিউ নেন, যুবকদের হাতে চাকরি দেন। 52,000 শূন্য পদ। এই 52,000 শূন্য পদ যখন গোটা রাজ্যের এই অবস্থা, তখন আমরা দেখছি কি, বিজেপি স্লোগান কি দিয়েছিল? বিজেপি স্লোগান দিয়েছিল হর হর মোদি ঘর ঘর নকরি। এই স্লোগান তো ছিল 2018 সালে, এই স্লোগান তো ছিল 2023 সালে, হর হর মোদি ঘর ঘর নকরি। আজকে ঘর ঘর নকরি পৌঁছেনি, কিন্তু ঘর ঘর নেশা পৌঁছে দেওয়া হচ্ছে। এমন একটা পাড়া নেই, এমন একটা গলি নেই যে গলিতে এই নেশা বিক্রি হচ্ছে না। আর এই নেশা বিক্রি যারা করছেন, এই জিনিয়াসরা, এই দেবতুল্যরা যাচ্ছেন, এই স্বাধীনতা দিবসে সমস্ত এই ঘটনাগুলো সংঘটিত করছে। তার সঙ্গে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে অনুরোধ করব যে সোশ্যাল মিডিয়ায় কোন মহিলা কি বলছে, আপনি রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষের মুখ্যমন্ত্রী, সোশ্যাল মিডিয়ায় কোন মহিলা কি বলছে, কুৎসিত বলছে না সুন্দর বলছে, আপনি এটা দেখার জন্য এত ব্যস্ত থাকেন কেন? 40 লক্ষ মানুষের জন্য সময় দেন, গোটা রাজ্যে কি হচ্ছে, কি করতে হবে, কি কথা দিয়েছিলেন, কথা রাখতে পারছেন কিনা, মানুষের অবস্থা কি, জিনিসপত্রের দাম কোথায়, আপনি সব বাদ দিচ্ছেন। মহিলা ডাক্তারের বাড়ি আক্রান্ত, জাতীয় পতাকা তুলতে পারছেন না, স্বাধীনতা দিবসে টিএসআর আক্রান্ত, আর আপনি ব্যস্ত হচ্ছেন কোন মহিলা সোশ্যাল মিডিয়াতে এসে কুৎসিত ভাষায় কি বলছেন, আপনি তা নিয়ে ব্যস্ত। আমরা অত্যন্ত বিনয়ের সঙ্গে বলবো মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়, আমরা দুটি ডিওয়াইএফআই বামপন্থী যুব সংগঠনের পক্ষ থেকে আপনার কাছে অনুরোধ করব যে আপনি সোশ্যাল মিডিয়ায় কোন মহিলা কি বলছে তা নিয়ে এত ব্যস্ত থাকেন, আর ব্যস্ত থাকার ফলে তাদের কাউকে কাউকে তো আপনি জেলে পাঠাচ্ছেন। Rajakhor Agartala ni simi Narayan Kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout.